Leitung mun tuamtuam a om Zomi mipihte i omna tekah damkim tek dingin hong lamen ing. A masa pen in ah vekpi tungah Merry Christmas ci-in ah hong hopih nuam masa ing. Tuni in ah ZFU PDF Zoland panin ah Christmas lungdam pawi adingin ah mun tuamtuam a om Zomi mipihte tungah hih message tomno khat tawh hong hopih nuam ung. Lai Siangtho sungah van a sangbelna ah Pasian minthang henla, leitungah a deih mite tungah nopna om ta hen ci-in vantung mite in ah lungdam bawlna thu tangko in ah la na sa ziahziah uh hi. Tuni in ah leitung mun tuamtuam a om mipihte in i lungngaih dingin ah tuni hong suak Honpa Jesu in Myanmar gam le Zogam Zomite kiangah hong pai hileh koi mun tengah lungdam bawl bawl in ah lungdam bawl hun zang dingin i lamen hiam? Tu laitakin ah i gam i lei ah simmawh bawlsiatna thuak in ah lungsim pumpi thanem mi tampi om hi. Mat le hen thuak, sihdan kipia in ah thongkia mite ahi zongin, galtai in ah genthei haksatna thuak mi, meigong tagahte, thuman thutak adingin ah genthei haksatna le neih le lam, min le za a beilawh mi, gilkial dangtak, genthei liangvai mi, sihna manna thuak in ah lungsim kitamzan mi tampi tak ki-om hi. Tua bang mite khitui le khua-ul nulsak in ah kemin, khoi-in, panpih in ah amaute tawh lungdam bawl bawlkhawm dingin ah i lamen hi. Myanmar gam in launa, linna, lungkham mangbatna tampi tawh lungdam bawl hun i zat kum nihna hi petmah ta hi. A langkhat ah hih bang hun laitak tektek pen Christmas lungdamna thu tangko nading le i nuntakna mahmah tawh lahkhiat theih nadingin ah hun manpha penpen zong na hi ciciat hi. Tua ahih manin gambup le minam bup in Christmas lungdamna thupha a sankim theih nadingin ah i hun manphate zangsiam ding hi hang. Itna, lainatna, i gamtatna tawh tangko in ah khuavak tangsak ding hi hang. Lungdamna thu tangko in khuavak tangsak Zomite hih sawm ding hi hang. I omna ciat ah lungdam bawl hun nuamtak le itna tawh hun manpha a zang thei ciat dingin ah i biak Topa Pasian in ah Zomi kuamah peuh hong ompih ciat ta hen. Lungdam.